Siyalibingelela abathandekayo nxa siqala ikota elitsha lapho esangena khona phakathi kwezifundo eziqhakathekileyo ezithatha uthumo lukaNkulunkulu, uthumo lwami. Okhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uJimlilo. Inxusa abangane esincedisanayo kulezi zifundo lawo bazivesi. Mahlabezulu ngithanda ukubana ngilamukele lonke ngegama lenkosi yethu Jesu lapho elisizwa likhona kuzindawana zonke. Umlimo lomusa kwangathi angaliphathisa nxa sisizwa sona lesi sifundo. Okhuluma lani nguKlainos Maphosa. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asinike elinye ithuba lokusungula sona lesi sifundo sothumo. Ngithemba ukuthi sizabusiseka ngaso. Phambi kwenu okhulumayo uMrs Esimhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu osinike amathuba amahle ukubana sifunde sindawonye. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuthatha ithuba leli ukubana sikhuleke asikhulekene. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngamathuba osinika wona ukubana sizwe okunye ngawe. Sikhulekela ubukhona bukaMoya eNgcwele ukubana sincedise sizwisise lokho ofisa ukubana sibe kwazi njalo bese sikwenza. Sincediseke sonke phakathi kwesifundo sanamhlanje ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga njalo bathandekayo ubana sibe sonke kukota eledlileyo. Lamhlanje sesiqala kukota elitsha elikhuthaza ngothumo lukaNkulunkulu, uthumo lwami. Ngeke ngahlangana le ndaba nxa besiqala ukufunda lesi sifundo ethona ake ume ukukhuluma. Amen. Uqale ukusebenza. Sure. Ikota leli liyasikhuthaza ukuthi hey bathandekayo, kuhle ubana sibonisane, sibhala ama-strategy, senze konke, kodwa akube kulutshwana ukukhuluma singene ekusebenzeni. Kule ndaba exoxwayo ngexhaphozi komunye umuzi othize elaseliqede abantu abaningi. Mbijana umuntu uthi uyahamba ngene kuleyo ndawo ezwakale sebanga umsindo etshona esiya phansi. Izakhamizi zahlala phansi zakhanda amacebo, zahlala phansi zenza imihlangano, zahlala phansi kwenziwa ama-research bona senzeni ngendawo le. Nxa behlezi phansi bexoxisana ngale ndaba, abantu abaningi balokhu bewela phakathi. Bangene ehholo baze bayicecisa le hholo sebebona ukuthi nxa abantu bewela phakathi baba ngumsindo kuyabadisturba, kuyabaphazamisa emhlanganweni. Baze bakhela umduli leminyango evaleka ubana umsindo ophandle ungezwakali. Bathandekayo, angikwazi ubana elakho ibandla lesikolo seSabatha lalithanda ubana lenze imihlangano abantu bebhubha ngaphandle na. Ikota leli sidimana sikhuthazane ubana singabe lokho sihlezi sikhuleka sikholisa sithi sodwa izifundo zekotali, kodwa abantu befela esonweni. Usathane ukangile uyasihlalisa phezu kwesitulo enjengaso sendihlezi phezu kwaso. Angivumele ngikwazi ukuthi Jesu uyeza masinyane. Kulobana ngihambe ngilokho ngibhoda ngikholisa isitulo ndawonye uJesu uyeza masinyane. uJesu njani? Uyeza masinyane. Leli kota sizobona singahlali phansi, sisukumeni, sihambe, simemeze ngoJesu ozayo njani? Masinyane. Phakathi kwezifundo zathi sizenze, iThursday ngayinye iza kudinga ubana isikhuthaze ukwenza lo msebenzi. Sizadingana sikukhulekele, sizadingana sixoxe ngakho, sizadingana sibe lama report ukuthi usukela kuvikele elokuqala levikele elandelayo sisebenze njani. Kulobana sikhulume ngakho sihlale phansi. Asike sikhangeleni ke isifundo salamhlanje.
Esalamhlanje sithi sona uthumo lukaNkulunkulu kithi. Isigaba sakuqala. Uthumo lukaNkulunkulu kithi. Sizwisisani ngebala elithi uthumo? Asike sixoxe ngebala elithi uthumo. Uthumo kukhanya kuyabe kulolutho mfundisi okuyabe kumele lwenziwe lo muntu okhangelelwe ukulwenza lolo lutho. So uthumo kunguphi ipikitshe njalo eyabantu mhlawumbe abathathu olalo msebenzi ofuna wenziwe la ngamsebenzisa ukuthi efeze lo msebenzi. Eyesithathu ibisisiba yilabo kumele lo msebenzi wenziwe kibo. Yes. So nxa isihloko sethu sisithi uthumo likaNkulunkulu kithi luveza ukuthi uNkulunkulu ngokwakhe edala esekela umhlaba lowo wayevele ekumission esethumweni and uthumo lwakhe beleyeme ekuthini abe lobudlelwano lomuntu amdalayo. Sibe sisilubona ebudlelwaneni nxa umuntu seqamula ubudlelwano loNkulunkulu ngokungamlalela uThixo. Sibona uNkulunkulu ethatha enye step yothumo eyokumfuna ayembuyisa. So yikho isihloko sethu sesithi uthumo lukaNkulunkulu kithi kukhulunywa ngoNkulunkulu ebuyisa umuntu lapha sehlamuke wayakhona ukuze yena uNkulunkulu ongumdali abe lobudlelwano lesidala sakhe. Bese vele ngifuna ukubuza ukuthi kuze kube lothumo kwakutheni usukwenze kakuhle ukuthi uNkulunkulu wayebuyisa umuntu. Awusifundele indlela yokufunda kwekhanda uGenesis 3 ivesi lika 9. Verse 9. Kodwa uJehova uNkulunkulu wayimemeza indoda wathi ungaphi? uNkulunkulu wayimemeza indoda wathi unjani? Ungaphi? Ungenxani uNkulunkulu engazathi kanti wenzeni? Sokutheni? Why wasebenzisa ethi ungaphi? Ngamafitshane nje. Ngamafitshane umdali wayekwazi ukuthi uAdam loEva bangaphi. Okukhona lapha ibudlelwano ayelabo lo muntu ngoba silo Genesis chapter 1 lapha na verse 26 lo 27 ukuthi uNkulunkulu nxa esungula uthi yena asenze abantu. Yes. Ngomfanekiso wethu basifuze. So ngezinye indlela uNkulunkulu uveza uthando lobudlelwano bomuntu lokuthi kungathi umuntu engawele esonweni yena uThixo wayesevele eselecebo lokusindisa umuntu. Ukungezelela khonapho nginanzelela ukuthi nxa esithi ungaphi udinga ukuthi elaphe ubudlelwano obasobonakele. Ngezinye indlela wayedinga ukuthi uAdam azisole ngalokho ayekwenzile hathi ukuthi amsole ngalokho asengene phakathi kwakho. Akusibalela amavesi amabili uGenesis 2 verse 16 to 17 ubuye weqe uyesibalela uGenesis 3 verse ngelika 5. Verse 16, Genesis 2 verse 16. Njalo uJehova uNkulunkulu wamlaya umuntu wathi ukhululekile ukudla loba yisiphi isihlahla esivandeni kodwa ungadli isihlahla sokwazi okuhle lokubi ngoba ungaze usidle uzakufa ngempela. Siye ku 20. Hayi ku 3 verse ngelika 5. 3 verse 5. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi lingasidla amehlo enu azavuleka bese lisiba njengoNkulunkulu lazi okuhle lokubi. Okay. Nxa silalela amavesi la kuyini okufika emakhanda ethu ikakhulu ngendlela uNkulunkulu asidala ngayo. Maybe singakaxoxa ngamavesi vele sasidalwe njani? Ungabuyela kule ndawo okwayixoxa. Sasidalwe njani? Sadalwa ngomfanekiso kaThixo. So ngezinye indlela sanika ubuthixo thina njengabantu. Ukuthi yikho kade silibona umuntu uyakwanisa ukukanika imota ihambe kumbe indizamtshini phaphe. So ngezinye indlela thina silobuNkulunkulu. According to Genesis 2 verse 16 to 17 uvele uJehova wayefisa ubana umuntu aphile njani.
uJehova wayefisa ukuthi umuntu aphile iphakade selokhu wayemdale ephelele. Right. Okay, maybe singabuyela futhi kumavesi nalawana kwenza ukuthi sinawululo kozwayo. Okay, this is 2:16. Verse 16. Njalo uJehova uNkulunkulu wamlaya umuntu wathi, ukhululekile ukudla loba yisiphi isihlahla esivandeni. Kodwa ungadli isihlahla sokwazi okuhle lokubi ngoba ungaze usidle uzakufa ngempela. Okay, usafuna ukukhuluma. Bengifuna ukuthinta ukuthi uNkulunkulu injongo yakhe ngomuntu mfundisi ihlambulukile. Futhi ujongela umuntu into enhle. Unoze usephendulela phana ukuthi uNkulunkulu wayefisa ukuthi umuntu aphile phakathi. Yes. But ivesi esiyifundileyo lapha kuGenesis 3 sithola owesifazana lapha esekhuluma lenyoka. Inyoka imthembisa ukuthi lina lingadla lesi sihlahla leza kufana lo uNkulunkulu. Umaphosi uthintile ukuthi vele uNkulunkulu esithi asidala umuntu ngomfanekiso wethu waphinda wathi asifuze. Kusitsho izimilo zethu vele sasifana lo uNkulunkulu. Kodwa amangalawa siwabona kulawana akaLucifer ukuthi wayevele yena ekhawukele ubuNkulunkulu wafisa ukuba phezulu kaNkulunkulu. So yikho asekulethe emuntwini. Kodwa injongo kaNkulunkulu ibiyikuthi umuntu ahlale ephila iphakade elempilo ehlambulukileyo. Okunye sikuthola. Okay, all right. Bengifuna ukuqedisa ngithi ngizwisisa ukuthi edala umuntu umdale ngothando. And uthando kalubandezeli kumbe kalubambi ngamandla. Yikho kuGenesis 16:17 ebapho ukuthi bengakhetha amandla okukhetha sibona bewaphiwa ngasona lesiyana isikhathi ngenxa yothando uNkulunkulu alalo ngomuntu. Usafuna ukukhuluma? Yikhade ngifuna ukuthi. All right, ufuna ukuthinta siyabonga. Sikhona phana. Yes. Uthinte uMrs Mhlanga ngendaba yamandla okukhetha okuhle lokubi. Kodwa sikuthola even umuntu esedlile kwesihlahla lokwayethoya ngakuhle. Sithola uNkulunkulu futhi engazahlukanisi lo muntu. Yikho lapha ukade kuthinta ukuthi injongo kaThixo ukuthi awuyise umuntu. Thina lezi insuku even singayehlukana maybe ngento encane. Umuntu okune bungasafisi lokumbona. But asikhangeleni uthando lukaThixo. Ulokhu ezama ukuthi asisondeze. So uthando lukaThixo. Uyakwazi ukuthi into ayelethwa ngumaphosa khona lokho esikudiscuss kuvike ephelileyo indaba yokuthi icebo lokusindisa umuntu alizange libuye umuntu sewile kodwa umuntu wayehlezi vele sengqondweni kaNkulunkulu. Uverse 4 ungafunda Ephesians 1:4 uthi umuntu wonke umuntu umlimo wampredestine ukuthi asindiswe. So that's why yikho lokho kwenza uNkulunkulu nxa umuntu esuka entandweni yakhe esiye kufeni uNkulunkulu amlandile athathe i-first step yokumlandela. So kusitsho ukuthi uNkulunkulu lathi lapha esikhona uyakwazi kodwa uyasifuna ukuthi ngasiyeza empilweni. Siyabonga. Ufuna ukuthini? Okungezelela khonapho sithe siqala isifundo sathi thina sithinta ngothumo lukaThixo kithi. Uthumo. Yes. Ngaphambi kokubana sizwisise lolu thumo kuqhakathekile futhi ukuthi sizwisise ngalo uNkulunkulu wothumo. Singananzelela ukuthi uNkulunkulu lo nguyosifinyelelayo. Kwezinye izikhathi mfundisi okusenza ukuthi uthumo silwehluleke ukuthi kasimzwisisi uNkulunkulu wothumo kodwa umsebenzi siyabe siwuthanda umnikazi womsebenzi singamfuni. Amen. Mina ngizibuzile ukuthi uyabutholakele yini ngoba uNkulunkulu nxa esithi Adam ungaphi amzuzu Adam. Right. Thina sesizuzakele yini uNkulunkulu sesivumile ukubuyiswa yini lapho ngoba nxa sesibuyisiwe mfundisi asisoze sithule ngamandla othando ayebisetshengiswe kithi ukuthi siwashela abanye abantu ukuthi lani wozani empilweni. So mhlawumbe kasikabi la yona liyani inkambo yokuzuzwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu lokho esilandelele sibiza thina silokho sisala. Ngifuna sike sikhande kancane walalumbuzo walamagama eliwathinta okwathinta athi ungaphi Adam. uNkulunkulu wayejonge ukuthi afithizeleni engqondweni zika Adam. Nxa uyebuza lo mbuzo ukuthi ungaphi utshilo wathana ayisikho ukuthi uNkulunkulu engakwazi ukuthi bangaphi. So kuyini exactly ukula efumana
akufithizele engqondweni zika-Adam lo-Eva ngesono sabo. Right, uNkulunkulu akubisayo lapha nxa esesithi Adamu ngaphi. Ikufithizela ukuthi uthando yena alalo lobudlelwano. Adamu kwakumele azwisise ukuthi injongo yokudalwa kwakhe kuyikuthi yena njengesidalwa abe lobudlelwano loNkulunkulu. Yes. Enye ivesi engifuna ukuthi siyithinte mfundisi lamandla ukuthi u2 Corinthians 5:19 uthi uNkulunkulu waye kuKristu ebuyisana lomhlaba. Ngendabeni yokufithizela into yokubuyisana. Ngithe mfunda lapha review and herald ka1901 March 12. Ithe as soon as there was a sin, there was a savior. Khona lokhane sikuthinte ku-Ephesians ukuthi uNkulunkulu vele wayelecebo ngoba injongo okwafuqa uNkulunkulu kudala luthando mfundisi. Amen. So kazange abe ebekhelesa ukuthi umuntu angayikhetha indlela ayikhethileyo uzahamba. So umdala evele lelinye icebo eceleni la elecebo eceleni ukuthi kungenzakala umuntu asuke ngizambuyisa ngoba mina injongo yami ukuthi ngibe lo muntu iphakade. Siyabonga kakhulu. Amagama la ngeke ngathi la ngiwakhangele ngamafitshane aveza ukuthi ngaphi okunye kwangikhona engikuthole lapha ukuthi uNkulunkulu wafuna abana uAdam loEva bazwisise ububi besono sabo. Alright. Okwesibili bazwisise ukuthi uSathane lo banqobile wabangenisa esonweni lesi kumele anqotshwe ngempela. Amen. Lathi kumele sikubambe khona kubathandeka abana uSathane kumele enze njani? Anqotshwe ngempela. Anqotshwe ngempela. Akungikhangelele verse 9 again, ikakhulu 14 no 15 uGenesis chapter 3. Genesis chapter 3 verse ngika 14. Yelo 15. Ngakho uJehova uNkulunkulu wasesithi enyokeni, ngokuba usukwenzile lokhu, uthukiwe ngaphezu kwezifuyo zonke kanye lezinyamazana zonke zeganga. Uzahuba phansi ngesisu sakho njalo uzakudla uthuli zonke izinsuku zokuphila kwakho. Njalo ngizafaka ubutha phakathi kwakho lowesifazana laphakathi kwenzalo yakho leyo wesifazana. Uzafihliza ikhanda lakho njalo wena uzamnqanda izithende zakhe. Uverse 15 sizwa kulesithembiso bani maqondana loThumo? Isithembiso lesi ngesika Jesu. Right. Ungafunda kuhle uGalatia 3:16 ikhwasivelizela khona ukuthi hayi intanga le eyayithenjiswe ekuqaliseni iKristu. Amen. So uNkulunkulu uhlani kuAdam imessage yehope. Wayekhuluma le serpent lapha. Wayekhuluma lo Sathane. So Adam belalele ukuthi hayi ukuthi kulecebo. And ngicabanga kibo ukuthi kwavuselela ithemba. So uNkulunkulu sinika ipromise kaJesu eyokususwa kwesono emuntwini. Yiluthumo lukaNkulunkulu ngoKristu. So usivezela kahle ukuthi indaba yesono njengoba leke lathinta izaqedwa and isithembiso lesi sisikhombela kuJesu ozakuza emhlabeni ukuze isono sisuswe. Angeke ngibuyele kancane endabeni yethelana ethi ongaphi. Le isiveza ukuthi isono sesimehlukanisele umuntu ubani lo uNkulunkulu wakhe. Kodwa sinanze bona uNkulunkulu umuntu kamdelanga. Akusifundele uGenesis 17 verse ka7, noGenesis 26 verse ka3, no 28 verse ka15 ngabiza futhi ngolandesela. Sizamana sibona bana uNkulunkulu enjalo umuntu esehlukanele uNkulunkulu ngenxa yesono. Wenzani uNkulunkulu okuveza ukuthi uyakudinga ukudlelana nomuntu, uyakulambela bana abe labantu bakhe. Genesis 17 verse 7 uthini? Verse 7. Ngizaqinisa isivumelwano sami sibe isivumelwano sanini lanini phakathi kwami lawe kanye lezizukulwane ezizayo ukuba uNkulunkulu wakho lo uNkulunkulu wezizukulwane zakho ngemva kwakho. Genesis 23 verse 26 verse 3 Ake uhlale kuleli lizwe okwesikhatshana. Right. Mina ngizakuba lawe ngikubusise. Right. Ngoba wena lezizukulwana zakho ngizalinika wonke amazwe la
njalo ngiqinise isifungo engasifunga kuyihlo uAbraham. U28:15 28. ufuna sinanzele kakhulu amagama athi ngiza kuba lawe. Yes. Bese sixoxa ngalawo magama. Ngilawe njalo ngizakulinda loba ungaze uye ngaphi. Njalo ngizakubuyisa kuleli lizwe. Kangizi kukudela ngize ngikwenze lokhu engikuthembise khona. Nxa silalela amavesi lamanye singabalanga. Sifundani ngoNkulunkulu ngenhloso kaNkulunkulu ngoAbraham ngitsho lezizulwane zakhe ezilandelayo. Sisizwisisani ikakhulu sisukela endabeni yesono ehlukanise umuntu nomdali wakhe. Kodwa sizwisisani ke lapho. Inhloso kaThixo ukuthi abe lomuntu, Yes. angahlukani lomuntu ngoba lapha sithola isithembiso ukuthi ngiza kuba lawe ngigcwalise isithembiso. Right. So ngezinye indlela uThixo inhloso ayelayo lapha loThumo lolu ikubana abe lomuntu. Angahlukani lomuntu. Yes. So Omunye uthini nxa siqhathanisa loThumo lethu futhi uwa loNkulunkulu loThumo lethu. Sinanzelela ukuthi uNkulunkulu nxa sibuyele emuva ukuthi nxa ebiza ukuthi ungaphi. Sinanzelela ukuthi inhloso yakhe yayikuthi asisindise futhi abe lathi. Okay. Okungangokuthi lapha khona uNkulunkulu uyafisa ukuthi lathi sibe khona lapho. So sithola uThixo olangazelela ukuba lathi khethekile umumo esiphakathi kwawo. Okay. Ngiyazwisisa ubana isono sesingenile uJehova lokho eqinisa ukuthi abe njani labantu bakhe. Kwakwenzakala ngesikhathi seBhabheli. yes. Abantu bafuna ubana balokhoze Babuthelele babuthane ndawonye. Ukuchithwa kwabo lo bizo lukaAbraham singawuqhathanisa njani khonokho kusivezelani ngenhloso kaNkulunkulu. Inhloso kaNkulunkulu mfundisi ibiyikuthi umhlaba wonke awusindise kumbe awubuyise. Indaba yeBhabheli yayisisitsho ukuthi abantu bazahlala bendawonye benjalo. Kodwa uNkulunkulu nxa Behlezi bendawonye hathi ngobuhle. yes athi ngokuhle. Yes. Yeah. Kodwa sibona nxa esebiza uAbraham. Yeah. Nxa esebiza uAbraham kumbe esechithe esechitha abantu beBhabheli. Injongo kaNkulunkulu ibiyikuthi uthumo lwakhe luhambe. uNkulunkulu ufanele ukwaziwa yizizwe zonke. Yikubona uNkulunkulu evuma umuntu uAbraham abizwe, avuma umuntu uJoseph kayefakaza eEgypt. Yeah, avuma ukuthi uMose kayekhulula abe mkhulu. So uNkulunkulu vele injongo yakhe sibuyela kuEfesu 1:4 injongo yokusindisa umhlaba wonke. Njengoba ababizayo uyabachiya kodwa. uJoseph wamthiya yedwa. Hayi. Uthengisa kuba lawe. Ivesi sithi inkosi yayilase. So uNkulunkulu injongo yakhe ukuba lo muntu ungafunda indaba ye-creation mfundisi ku-Patriarchs and Prophets ikhuluma ukuthi uNkulunkulu vele edala uAdam. Kuthiwa ebavakatshela so ahambe axoxe labo. Yiyo relationship uNkulunkulu ayifuna lo muntu. Yikho lokho emlandela lanxa umuntu esesonweni. Yikho uNkulunkulu lo ufuna ukuba lo muntu. Yes. Ukugcizelela mfundisi okuthintwa ngumama uMsimhlanga lapha. Nanzela ukuthi lakathesi indaba ehluphayo ngitsho lasemabandleni. Kuyathiwa kasibeningi ngamaqembu amancane ukuzivangeli lihambe ngoba andiyabona ukuthi nxa sisindawonye entumbane kuphela. Singaphumi sisiyafinyelela even ama outreach la ukuthi haya kathesi this time sikhangele ukuthi siya echolocho and ivangeli leli uNkulunkulu ayekufisa ukuthi ligcwale lisabalale uthumo lwakhe lube luthumo likabani olwethu. So lakathesi lona lolu thumo ukuthi luze lufinyelela umhlaba wonke kube izibusiso kwamanye kuthatha ukuthi uAbraham wasuka ku-comfort zone. Thina nti sifuna ukuhlala lapha esenhlezi khona entumbane. Bayangazi kwesinye isikhathi engxenye kube nzima ukuthi ntshumayele entumbane lapha engikhulele khona. Sesibuya ku-background ngitshole kaJesu. Ngoba engxenye izenzo zami kazihambelani lalokho engikukhulumayo. So lapho uNkulunkulu ayakudingayo kakhulu ukuthi ulathi kuze kube sekupheleni yikuthi akafuni thina sihlale lapha esikhona kodwa ufuna siye kwabanye kuze bathole uJesu. Engikuthandayo futhi ukuthi uNkulunkulu mfundisi uvezile uthethe uMoses uthi kabakhe indlu sebesenkangala lapha. Yeah. Wathi sizatho yikuthi ngihlale la ukuthi ukuze ngihlale phakathi kwabo. So uNkulunkulu injongo yakhe kusukusela
yikuba lo muntu. Mina ngicabanga ukuthi uThixo uyakuzwisisa ukuthi nxa umuntu engekho kuNkulunkulu kalampilo. So yikho uNkulunkulu efuna umuntu lapha. Nxa sihamba ngesifundo sethu zananza ukuthi izinsukwana ezimbili ezintathu ezilandelayo lokho sithinta ngoNkulunkulu elabantu. Omunye ungaphusa abantu kuyaphinda phinda into enjani efananayo. Kodwa uzwa njani uThumo lukaNkulunkulu nxa silukhangelele uzwa njani ukubana uNkulunkulu akuchiyi wedwa kulolu thumo njalo lokho sikhulume ngoJosefa akazange ahambe yedwa uAbraham akazange yedwa wonke kambe uyakufikela yini ubana uzwe kubana empilweni yakho siba khona isikhathi lapho ubona khona ukuthi hayi uNkulunkulu sesile ulami la le ngemibuzo idinga abantu bazibuze baziphendule uyakufika empilweni yakho uzwe ukuthi hayi nansi into ekhomba ukuthi uNkulunkulu unjani ukhona olami. Akungifundele uYesaya 46 ivesi ka9 lo 10 sisiya phambili ngendawo kaNkulunkulu odinga ubana abe munye lathi. Verse 9 lo 10 yes. Khumbulani izinto zakuqala ezendulo. Mina nginguNkulunkulu ngakho omunye. Mina nginguNkulunkulu ngakho onjengami. Mina ngenza isiphetho sazakale kusukela ekuqaleni. Lokuza kwenzakala kusukela ezikhathini zasendulo. Ngithi injongo yami izakuma ngokuphela njalo ngizakwenza konke engikufunayo. Injongo yami izakuma njani ngokuphela. Le verse sizwa isithini maqana lendaba zezothumo. Isivezelani ngoNkulunkulu iletha umfanekiso bani ngoNkulunkulu. Nginanzelele ingqubekela phambili yomsebenzi kaMlimo ongamiyo ukuthi nxa isikhathi sasesiphelele uJesu wazalwa. NguGalatia 1 I think chapter 4 yasivezela sobala ukuthi injongo kaThixo ukuthi isikhathi sakhe sesiphelele uJesu wabuya wahlala uthi yena ngenza isiphetho wazi konke ingaphambilini before konke kungenzakala sembuyela la sendalweni kwakuthinta uMsisi Mhlanga ukuthi umuntu engawele esonweni uNkulunkulu wayevele sefakile icebo ixaba la selinjani selikhona elokuthi lihlenge ini umuntu uJesu Kristu. Indaba eveziweyo vele eyoThumo lukaNkulunkulu nxa luqhubeka kuma ages wonke sibona solugcwalise kuJesu sefikile ngoba sithintile ukuthi isithembiso sika Genesis 3:15 isithembiso sika Jesu ozayo ungayifunda ku story of redemption ithi uKristu uzile wagqoka kuba ngumuntu okuthiwa yi-incarnation enguNkulunkulu. Lapho kuyini esikufunda ngakho khona okukhuluma ngakho. Sifunda ukuthi uNkulunkulu mina engifunda luthando lwakho le-risk. Ukuthi ekubuyiseni umuntu mfundi ku relationship yakhe lo muntu uNkulunkulu wa riska wathatha i-risk yokuthi uJesu aze. And sibona isibonelo esihle sothumo ukuthi uJesu wayengasithande alehlezi esezulwini lakhe likukhulumileyo okwe-rocking chair ukuthi siyabe silokho sikhuluma siceba lokhu singenzani lokhu kuyenziwe njani kodwa singenzi abantu belokho besifa kodwa uJesu abantu behlaba umkhosi bengabayekele uJesu kazangathule. So khona lokho kusinika i-example enhle eyokuthi uThumo lutsho i-action sukuma senze. Wathatha isimo somuntu. Wathatha isimo somuntu. Ngikhangela ubana usuthile ukuthi uNkulunkulu azangahlale phansi. Izwi azangahlale phansi lokho likhanda amacebo. Thina lokho sitshona phakathi kweqhaphozi. Lenza icebo lathi lifaka ku-action. So lathi kasicebeni sisukume emsebenzini. Uthumo lukaNkulunkulu lukhangelelwe ukuba lupheleliswe yipi injongo na? Lupheliswa ngayiphi indlela uCaNkulunkulu? uNkulunkulu ivesi efundwe nguNozi laphana Isaiah 46 mfundisi. I-last part ithe injongo yami nzayiphelelisa. Lokho esiphinda ukuthi injongo kaNkulunkulu yikuthi abe lo muntu. So sike sakhuluma ngokuthi uKristu weza njengoNkulunkulu elathi. Wafunda uIsaiah 7:14 ukhuluma ngentombazane
ezakhulelwa ibisizala umntwana kuthiwe ngu-Emmanuel. Kusitsho ukuthi uNkulunkulu lobani ulathe. So injongo kaNkulunkulu ipheleliswa ngokuza kukaJesu kuzophila ebantwini, enguGod Emmanuel. Ngize ngayithanda omunye uthe ungayifunda kwaIsaiah chapter 9 verse 6 ithi siphiwe indodana kasiyibolekwanga. Yakwazi ukuthi i-cost yokuthenga umuntu mfundisi inkulu kakhulu, ukuthi uNkulunkulu uJesu enguNkulunkulu abe ngumuntu, agqoke ukuba ngumuntu. Kuthiwe liyana yi-mystery ukuthi wayengaba le nature ezimbili njani. Kodwa esikumangalayo ukuthi waphiwa umuntu. Ngithe ngiyifunda kule Bible commentary uvolume 7a ukhuluma ukuthi uJesu nxa kuthiwa siphiwe uJesu kumbe uNkulunkulu lathi uJesu eternity yonke uyabe ele form yokuba ngumuntu ngoba ezile ukuhle ngumuntu. So ngikhangele izulu lokho elikwenzileyo ku mission yalo kuthumo layo ukuzuza umuntu ukuthi uJesu akungifundele ngoba lo uJohn 1 verse 14 usiya ku-18. John 1 ivesi lingela 14. Yeah, usasike sayixoxa indaba le incarnation yokungena kaKristu. Ufuna nje sike sikhange ukuthi thina kuthumo usincedisa njani. Ulizwi waba inyama wahlala phakathi kwethu. Sibonile inkazimulo yakhe. Inkazimulo yakhe yedwa owavela kuyise egcwele umusa leqiniso. Ufika 18. Ngicine ku 14. Yeah, awuthatha u15. uJohane ufakaza ngaye, uyamemeza esithi, lo nguye engathi ngaye, lo ozayo ngemva kwami usengedlule ngokuba wayevele engaphambi kwami. Ngenxa yokugcwala komusa wakhe sonke sizamukele izibusiso ngezibusiso, ngoba umthetho walethwa ngoMose, umusa leqiniso kweza ngoJesu Kristu. Kakho osezake wambona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu onguye yedwa oseceleni kukayise usemenze waziwa. Siyabonga ke. Osemenze waziwa lokho kuveza ukuthi uNkulunkulu uyaphelisa ini icebo lakhe. Inthatha yesu ukuthi uJohane kazange athule. Sithulelane. Yeah. Asike sixoxe le ndaba. Singasithulelane. Ulungisela usifundela uColossians 1 verse 15 to 19 to 20. Thina sithulelane. Okunye ngunanzelelayo lapho kusenza sithule. Funa ubudlelwano bethu loThixo asikabuzwisisi. So lapha sinikwa i-challenge ukuthi thina kumele singathuli nxa sesihlangane loJesu, ngoba uJohane sithola kuze kube sekufeni azaye ukufa ayekufela wayefela iqiniso. So kwesinye isikhathi ukumela uKristu ukuthatha i-risk yobana kade uthinta lapho ukuthi uNkulunkulu waletha uEmmanuel ngoba wayenguye yedwa, but uNkulunkulu wathatha ukuthi endaweni yokuthi kufa umuntu yena wasesifela. Yes. Right, akusifundele uColossians 1 verse 15 lo 19 lo 20. Uzaweqa ufunde ukuthi uColossians 2 verse 9. Verse 15. Yes. Yona isifanekiso sikaNkulunkulu ongabonakaliyo, izibulo kukho konke okwadalwayo. Ngoba izinto zonke zadalwa ngayo, izinto ezisezulwini lasemhlabeni, ezibonakalayo lezingabonakaliyo, loba kuyizihlalo zobukhosi kumbe amandla, loba ababusi kumbe abaphathi, izinto zonke zadalwa ngayo, zidalelwa yona. Ngifundela bani? Ngithena u2 verse 9. 2 verse 9. Ngoba konke ukuphelela kobuNkulunkulu kuhlezi kuKristu ngesimo somzimba. Sisanda ukukhuluma kathesi ngoNkulunkulu enathi. Anthi ndawonye. Sisanda ukukhuluma ngoNkulunkulu olambele ukuba lathi. Kathesi sesikhangela kulama verse
ngoKristu elokhe siba lobani lathi esiya phambili. uColossians 1 verse 15, 19, 20 loColossians 2 verse 9 lama verse siwezwa esithini ngempilo kaKristu elapha emhlabeni yayiveza uNkulunkulu ngokupheleleyo ngaziphi indlela. Sixoxele ngayo leyo ndaba. Ukuza kukaJesu mfundisi sibona u2 verse 9 uthe sabona ubuNkulunkulu ngokuphelela and so uJesu uzile lapha ukuveza iGodhead mana ngitsho njalo. Yes ikho engikuzwisisayo ukuthi i-involvement ubukhona bukaNkulunkulu ngokuphelela uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Umoya Oyingcwele ngoba babe munye ekudaleni bamunye ekusindiseni umuntu. So nxa ukuza kukaKristu kuzile lapho kuveza ukuthi uNkulunkulu ungubani ngokuphelela kwakhe. Yes. Siyayizwa indaba ethintwa lapha kakhulu ukuvezwa uNkulunkulu njani ngokuphelela. Kukhona lokwengeza ukuvezwa ngoNkulunkulu ngokuphelela. Ungezelela khona apho sinanzelela ukuthi uNkulunkulu lokho akwenzela uJesu elapha emhlabeni lathi njengabantu uyenelisa ukuthi asenzele. Ungananzelela uJesu lo Uthumo walwenza okuveza ukuthi amandla wonke lakho konke amncedisa ngakho emthungamela. Silesiqiniselo sokubana nxa singena kulolu Uthumo lukaThixo asingeneli ukwehluleka ngoba esimlandelayo kehlulekanga. Okay. Esimlandela kanjani kehlulekanga? Right, lokho ngikhangela indawo lokuphelela ukaNkulunkulu. Kule ndawo lapho uJesu Kristu athena khona obone mina usebone ubaba. Utshoni khona? Wayetshela uThomas, ya mina lo baba sinjani simunye. Sizwisisa ukuthi uJesu uvezile ya i-character or i-oneness engizwisisa ukuthi ubunye simunye esimilweni simunye. Nxa ubone mina ubone nje. So uJesu nxa uzile ukuthi asivezele ukuthi uNkulunkulu unjani ngesimilo unjani le purpose ubunye enjongweni yikho ubona even ku-baptism sibona ubunye khona lapha. uJesu nxa esebhaphathizwe semanzini Moya Oyingcwele wehlela khonapho ubaba osezulwini wadeclare wakhuluma ukuthi lo indodana yami. So sibona ububambana lobunye bobuNkulunkulu obuvezwe yikuba kaJesu kula lo mhlaba. Yeah. Okay. Silubona ngaziphi indlela uthando lukaNkulunkulu andinasithe simbona lapho uyaluveza uthando lukaNkulunkulu buthathu baba angithi. Yeah. Lapha silubona ngaziphi indlela uthando lukaNkulunkulu lothumo lukaNkulunkulu lothumo lwakhe uma sifunda uJohane ngo3 verse ka16. Uthando lothumo sokubona njani nxa kwale verse? uNkulunkulu othandayo simbona enikela. Right. Ngezinye indlela nxa uthanda kumele uzinikele kumbe kumele unikele wenze ulutho. So sithola uNkulunkulu esenza ulutho ngokusinika uJesu. Uthando olungela zenzo ayivele yes lufile. So sike sakuthinta ukuthi uNkulunkulu mfundisi nguye isibonelo esihle sokumenze efuqwa luthando. Amen. So uNkulunkulu uJohn 3:16 uthi okokuqala uNkulunkulu wathanda. Vele sidala wayesithanda futhi esihlenga uyasithanda. So esesithandile wapha. So abanye abesikhiwa bathi love is a verb ukuthi uthando kufanele lutshengise ngezenzo. So uthando yisenzo ukuthi. Yeah. Amen. Sukuma wenze. Right, ise all right. Bengabe thumbe isenzo. Sibona yes ukuthi mfundisi uKristu uNkulunkulu uqhubeka elathi. Uqhubeka elathi efuna ukuba lathi. Yikho even engifuna ukuthi sikunanzelele ukuthi lithe Uthumo
uthando loThumo. uthando loThumo, yes. Nxa kuyikuthi luthando lwafuqa uJesu ukuthi aze lapha, bekufanele ukuthi thina esimamukeleyo uKristu lathi sifuqwe luthando, ngoba uyayikhumbula ukuthi indoda leyana yabuyibuza ukuthi yuphi umthetho omkhulu kimi. uJesu wamphendula wathini uMatthew 22, uthanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, langomoya wakho wonke, langokho ubusuthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. So kangisoze mfundisi nxa ngivela uNkulunkulu ngimthanda, le ndalo yakhe ngizayithanda. So nxa umakhelwane wami ngimthanda, ngizathula njani ngingayimtshela ngempilo lesiyibizelwayo? Ngoba kuthi ukuthi uzakufa as long singasukumi siyetshela umakhelwane bethu. So mbone ngani okufuqa okumele kusifuqe mfundisi uthando lwethu kuNkulunkulu. Amen. Yikuthi esivine kuzo Simon. Simon son of Jonas, uyanithanda na? Nxa uyikuthi uyanithanda, feed izimvu zami. So i-condition kumbe okumele kusifuqe ukuya emsebenzini, ukuya ethumeni lukaNkulunkulu, ukuthanda uNkulunkulu lokuthanda umakhelwane. uPaul uthini? Uthi uthando kaNkulunkulu uyangenzani? Okuyinkulumo yabatsha. Yes. Luyangifuqa. Ngifuna ukulandela amazwi akhe la aveza ubana uthando luyakwenza uthathe inyathelo. Ngike ngabona yendoda yatsha yangena phakathi komlilo uvutha ikhipha abantu abayo. Yatsha, unfortunately ayizange iphile ke leyo ndoda, yatshona. Lo mnye umntwana wakhona kanjani watshona. Alright. Isibindi sokungena endlini ivutha umlilo owakumfuqa luthando. Amen. Kungela ababeseceleni abangela ukuthintana lalabo abantwana bakhala besemaceleni ukuthi bangena bangenanga. Kwathatha uthando ukuthi umuntu omdala angene phakathi, kwathatha uthando bana uJehova achiye izulu abuye lapha azohlala azesifela. Ungikhumbuza Uthatha uthando futhi ukuthi sihambile abanye abantu njalo kuthile uthi ungikhumbuza. Ungikhumbuza ukuthi uthando lo lesithandwe ngalo involve i-risk enjengale indatshana osinika yona, ukuthi nxa engasaphilanga kodwa wayefuna ukuphila kwalokho ayekuhlenga. Yes. Desire of Ages of page 131 nxa ikhuluma ngendlela uKristu owavoqwa ngayo nguSathane lapha ku-temptation. Yes. Uthi he risked i-failure le-eternal loss ebuya la. Kwakungekho obvious vele ukuthi uzanqoba. But kwakuyi-real conflict okwakumele angene kiyo anqobe. So uthando lu-involve i-risk. Ungabona? So lathi yikho esithi kumele sisacrificele our brethren. Vele uthando lule-sacrifice. Sure. Bekumele ukuthi okwethu kungama. Yes. Uhambo kwabomakhelwane. Siyabonga. Asikhangela uMateyu 28 verse 18 to 20. Sibona ukubana ngalasithembiso bani esingasithola kula mavesi kumazwi oThumo. Amazwi la asiqinisa njani okwenza sihlale kulolu uThumo lathi singene phakathi komlilo ovuthayo. La mazwi asiqinisa njani? Sofumana uMateyu 28 verse 18 to 20. uJesu weza kubo wathi, wonke amandla ezulwini lasemhlabeni aphiwe mina. Ngakho hambani lenze abafundi ezizweni zonke, libabhaphathize ebizweni likaBaba lelendodana lelikaMoya oNgcwele, njalo libafundise ukulalela konke engililaye ngakho. Ngempela ngilani kokuphela kuze kube sekucineni kwesikhathi. Angikakhangeli ngokwenza bebe ngabafundi. Ngisakhangele ngamazwi angangenza ngiqinisele ngihambe. Iwaphe sofumana kulamavesi. Asiqinisa bona sihlale sothumeni. Sithola ukuthi lapha asila kwesaba nxa sihamba ngoba amandla wonke aphiwe uNkulunkulu. Amandla wonke number 1. Futhi uhlezi elathi kasitshizi zona. Ngamandla wonke aphiwe uNkulunkulu uhlezi njani futhi? Elathi. Elathi ukhona okwengeza khona.
Mina bengifuna ukuthi ngithi mfundisi even ebathuma abafundi waqala wathuma aba12 wasethuma abangu70 ukuthi wathi uNkulunkulu uJesu sithuma ekwazi ukuthi kulempikiswano lesitha. So yikho esinika isiqiniselo phela esokuthi bhekani ngilani ngoba usathane thina mfundisi vele kasesabi hayi vele wesaba uJesu. So nxa silo Jesu singabanqobi isisibindo kumele sihambe laso akulandaba. Siyabona abantu bebotshwe amadimoni, abanye sesaba ukuchawa amadimoni, abanye sesaba kulezinto ezigejelwe phansi emzini yabantu eziyingozi kakhulu ezomnyama. So iassurance leyi yiyo kumele ukuthi ikhiphe kwesaba. uJesu wathi ngilithuma njengamawundlu phakathi kwamaganya. So usathane ulolaka kodwa kasesabe ngoba unqotshiwe. Siyabona. Sikhona bana mfundisi ungezelela ukuthi umuntu okunika uthuma andivele isihloko sethu sikhuluma ngothumo. Ngumuntu ovele elobudlelwane lawo. Kalutshwana ukuthi umuntu abonga ukuthi suka athi ngicela uyendithathela lokho engakwazi. So uJesu nxa ebathuma abafundi uyabazi. So wayelokhe labo lakathi esilathi uJesu nxa esithuma esithi hambani ulathi. Right. Ngiyabonga amagama okucina watsho ukuthi lakathi sokhe njani elathi ngekindlela esekutsho lapha ukuthi singesabi ukwenza uthuma kaNkulunkulu. Kulesithembiso ukuthi uza njani uzaba lathi yikho ngaseza sihlale kulo uthumo kwabani lukaNkulunkulu. Akungifundele uJohane 14 verse 1 usiya ku3. Johane 14 verse 1 ingeka1 usiya evesini lesithathu. Inhliziyo zenu kazingakhathazeki. Thembani kuNkulunkulu, thembani njalo kimi. Emzini kaBaba kulezindlu eziningi. Aluba kungenjalo ngabe ngalitshela. Ngiyakhona ukuyalilungisela indawo. Njalo nxa sengiyelilungisela indawo ngizabuya ngizolithatha ukuthi libe lami ukuze lani libe khona lapho engikhona. Siyabonga. Singakhohlwa bana isihloko sekota lonke luthumo lukaNkulunkulu uthule uthumo ubani kithi. Sesithintile kabanzi ngoba naNkulunkulu ufisa bana asifinyelele. uNkulunkulu ufisa bana abe lathi, uNkulunkulu ulathi uyakholokha njani elathi. Khathe sihlala lesithembiso kulama verse uJohane 14 verse 1 usiya ku3. Iziphi izithembiso asithembisa zona ezisenza sibe lesibindi sokuthi sime uzokufika esikhathini sokuphela. Umbhalo lo usifundisani? Ngamanye amazwi engunanzelelayo lapha ngawamamazwi ukuthi anti sithe sibala lapha indatshana lena ithi yena sime ukunjani ukukhuluma but senze something. Ngoba lapha uthi yena inhliziyo zenu kazinganjani kazingakhathazeki. Ngezinye indlela lapho uJesu uyaveza ukuthi wena stand up sukuma. Ngithi mina kazingakhathazeki kokuphi then khula phambili khona. Okwenza sikhathazeke mfundisi khonapho kuthumo lolu siyakhathazeka ukuthi siza kuyakwenzana. But yena umnikazi wothuma antu sinikile lokwenza. Yes. Nananzelela ukuthi injongo kaJesu alayo ngathi uzayifeze ucinele ukuthi abe lathi. Uthi uyasilungisela indawo ukuthi lapha khona lathi sibe khona. Ukwenzile konke ukuthi lathi sibalelwe ukuthi sibe khona lapha khona. Obesokunika isibindi mfundisi ukuthi mina ngangikhangeleli kuphela ukuza kwakhe. Ngiyakusheshisa lokhu ukuza kwakhe ngokuphatheka. Angeke ngibuyele emuva. Asike sikhangele uKristu. Asike siye khona lePalestina sibuyele kuJohn 14 verse 1 to 3. Sikhale uJesu ekhipha lamagama abo kubafundi bakhe. Abafundi basebesazi ukuthi uJesu kathi sizohamba. Basebekholise ukuba Yes. Basesimene esinjani nxa sebekwazi bona lo muntu usehamba usesishiya sodwa lapha emhlabeni
futhi sithunyiwe. Yes. Ngicabanga ukuthi inhliziyo zabo Zasedidekile, udangala. Sebebona ingozi yokusala bodwa. Yikho amanye amazwi uJesu abaqinisa ngayo sithi ayikulungile ukuthi mina ngihambe. Ngizacela ubaba lithumele umsizi. Umoya ingcwele. Umoya oyingcwele. So ngicabanga yikho okwakuza bapha ukwenelisa lesibindi even ethumweni. Xa uJesu sithi ngilani kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Sibona umsebenzi kakhulu kamoya oyingcwele ethumweni uJesu esehambile. Iversion asanda kuyibala ethi thembani, amanye athi kholwani kuNkulunkulu, but le ithi thembani kimi thembele kuNkulunkulu. Nxa umuntu esehamba ethi nathemba kimi ngiyabuya ngibuye futhi, ubona usala unjani wena? Kwesinye isikhathi uyadideka udangale but amazwi asala elokhe ekunika isiqiniselo yilawa athi themba ngiyaphenduka. Ngezinye indlela ukuthi uJesu uyeza futhi. Elakithi uJesu yabuya futhi even siphakathi kokukhathazeka. Yes. Ngenye indlela sivumelana ukuthi phezu kokubana sithunyiwe sibe kwazi bona kasisebenzela amahara. Yena lo sithumile uyabuya njani futhi? Uzabuya sivuze. Abuye futhi. Abuye futhi. So le verse iyaqhumana lo daba lokuphela kanjani? Kwesikhathi. Yes. uSamuel 21 verse 3 abe sesithini? Athanda ukusiqinisa kokuphi? Ungamncedisa njani omunye umuntu futhi okumvusela ithemba kuye uKristu na? uSamuel 21 verse 3. Verse 3. Yes. Ngezwe ilizwe elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lisithi. Khathesi ikhaya likaNkulunkulu selisebantwini. Uzahlala labo. Baza kuba ngabantu bakhe, njalo uNkulunkulu uqobo uza kuba labo abe nguNkulunkulu wabo. So ngithe mina mazwi bani athanda ukuqinisa ongawenza ubona uncedise omnye umuntu ngawo ukumvusela ithemba nxa usizwa la mazwi kaSamuel 21 verse 3. Lapha sithola ukuthi uNkulunkulu uza kuba lathi uzasivuza. So like lathinta indaba ukuthi lapha kasisebenzela umvuzo ophelayo but sisebenzela umvuzo ongunaphakade. Right. And lapha mbona kuyikho ukupheleliswa amaphosa kwenjongo kaNkulunkulu. Sikhumbula ukuthi uPsalms 46 verse 10 uthe injongo yami yaphelelisa. Amen. So sithe injongo kaNkulunkulu siveze isifundo yokuba lo muntu ujonge edala umuntu bele njongo yokuthi abe lo muntu. So sibona lapha ekupheleni kwesikhathi uNkulunkulu esedala izinto zonke zisiba zintsha. Umuntu uyahlala lo uNkulunkulu iphakade. Yes. Ngibe sengiyithanda lapha mfundisi ungayifunda ilast part great controversy, the home of the saved. Ithi isigodlo sikaNkulunkulu. Siza kwehla sibe semhlabeni lo owaba isigcawu sempi. Phakathi kokuhle lokubi lapho uKristu abuya wazokufa kwehlazo wanqunulwa wakhafulelwa waliwa. Yiso isigodlo sikaNkulunkulu esiyakuba lapha uza kuba uNkulunkulu wethu lathi sibe ngabantu bakhe. So eternity yonke siyayispenda silo uNkulunkulu. Yihope okufanele siyinike umhlaba ukuthi kuphela kwendaba yokuthi sibuyela kuNkulunkulu. Powerful. Siyabonga. Omnye uthini? Mina nanzelela ukuthi lesi singaba isiqiniselo sokuthi into lesihamba ngayo uthumo lo lesihamba ngalo aluyi kwehluleka. Kwezinye izikhathi sesaba ukuthi siriske ukuthi kuzakwenzakalani, kodwa sithola ukuthi lapha ekucineni kwakho konke singadlula phakathi kwezinto ezesabekayo kodwa inhliziyo zethu zingakhathazeki sikhangele ekuzeni wakhe osokusondele. So lapha umuntu ngingamqinisa ngokuthi balaleli lababukeli indaba yokuza kukaJesu ukuthi uza kuze ezosithatha indaba eqinisekileyo asonganekwane singeyama sibe lethemba entweni zonke ukuthi hayi kungaba nje kodwa sikhangelele ukuza kwakhe. Kwana ngapha uJesu ngokuza nxa esithembisa lapha esifundweni sike sathenjiswa ukuthi uza kubuya ahlale lathi. Ebuye ehlala lathi ubezoveza isimilo sikabani sikaNkulunkulu. So yiso isithembiso asinika sona kona lo umhlaba uthe ebhala lapha ku great controversy not ku great controversy sorry mu Desire of Ages ku chapter 1 lapha ethinta kona ukuthi God with us. Iyathinta isigaba sokuthi umhlaba lo
uthena our little world and umhlaba lo omncinyane uthena libhuku omele silifunde elisivezela izulu. So umhlaba lo omncane bathandekayo, but kudinga ukuthi siye kuKristu sinanzelela ukuthi konke lokho kusivelelayo uJesu asithembise konke singakhathazeki, singahlizwe singakhathazeki kwamehlela. So sinika isiqiniseko ukuthi lathi kumele simsebenzele. Engakabi lamazwi okusiphethela bese sikhulekela. Ngithanda ukuthi ngithi mina kusifundo sethu sikhangele ukuwa komuntu. Sabona uNkulunkulu engumsunguli wothumo lethu. Sakhangela uJehova eloyisa ukubana abe lathi izikhathi zonke. Sakhala uJehova ekhwela phambili siba lathi izikhathi zonke. Lapha iphetha ngokusivezela isiphetho sendaba yonke uthumo lomvuzo. Lapha kuSamuel 21 uNkulunkulu esehlala phakathi kwethu singabantu. Ngicabanga ngithi kubalaleli bonke ikota leli bathandekayo lizabe lile ukukhuthaza thize esifisa ukuthi sonkeni kasingeneleni, sonkeni kasenzeni ulutho thize ikakhulu maqondana lothumo kaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Kasithatheni leli thuba isabatha ngesabatha lokukhangela emuva ukuthi ngenzeni phakathi kweviki ngisebenza ubani uNkulunkulu. Kasikukhulekele lokhu isabatha ngesabatha lonke sibe sesivule izinhliziyo zethu ubana uNkulunkulu asisebenzise thina awakho akucina usosikhulekela. Siyabonga mfundisi, emfisa ukukuchiyela abalaleli ukuthi uthumo lukaNkulunkulu emuntwini vele yilo bekumele ukuthi ngalo melt izinhliziyo zethu. Injongo kaNkulunkulu ngathi bandla ukuthi simazi, sihlale laye. So yikho lokho esilandelela umuntu esukile kuNkulunkulu, uNkulunkulu wamlandela wamdinga. NgoJesu uNkulunkulu umhlaba lo uthethe esandleni sesitha. So sonke uNkulunkulu usijongele ukuthi sibe lempilo ephakade. Kasamukeleni indlela kaNkulunkulu yokusisindisa. Lathi bese sitshela abanye ngaleyo ndlela uNkulunkulu abese sizukuzosithatha masinyane. Singesabini ngoba uJesu unqobile. Asicimeze sibe lomthandazo. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngothando lalo ngomuntu. Sibonga ama-risk lothando lakho konke okwenzileyo ukuze umuntu atholakale. Sicela amandla okuphunyuka esandleni sesitha size empilweni. Umishini yakho iphelelisiwe ngesiphambano. Shuwa nxa sikhangela indaba yokuthi wena wehla wathathisa indawo yethu ukuze usifele thina siphile. Siyamangala ngothando olunjalo. Vuma size ngakuwe sisabele lolu thando bese sisindiswa. Sitshela abanye abangakaluzwa lolu thando labo balusabele baze empilweni. Sonke ubusuzosithatha ngayo uJesu inkosi. Amen. Amen.